Yesaya Uganda, Yesaya Uganda, amazina ni Ronald Mutwire Bataringaya, Kansara Mwizi aka DM. Yes, so amakuru kwonka nago obusaasi agu niyo ninza kuhisaho kandi breaking news nayo kugira ngu Raila Odinga yabaasa kuba naafa kandi ogwo oijuke abaire ari, ari opo, opoza ninga leader wa opposition w'amaani munonga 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 aho omu ihanga erya Kenya kandi John in fact obwo obwa Ruto abaingi tukaba nitumanya ngu nabaasa n'okusinga akaruuru. Kwonka akaruru kakanga kamwangira kamwangira yarugaho yaafa kwonka ekirungi yaatari kubi abaire ari omwe omu bakusingayo obugaiga. Kankuhe ebyafayo bikye kandi oyongyere kuba noobimanya. Raila Omollo Odinga akazaarwa ebiro mushanju by'Okwokubanza rukumi orwenda ana n'etaano. Ningira obwire obwe nookimanya nibwo second world war eba neehwa. Kandi yaabaasa kuba naafa ebiro 15 by'Okwikumi 2025. Ogwo ogu akasavingaho nka Prime Minister wa Kenya kuruga 2008 kuza 2013 kandi noshusha ngu eki kikaba kibaireho bwanyima y'okugira ngu gavumenti ekaikiriza kukoragana n'owa opposition ahabw'okuba bakaba bataine eky'okukora by then nomanya ngu omuri Kenya hakaba habamu ogwanjuyanju nkaaho nkaaho nkaaho. Hakabaho memba wa paramenti w'ekyanga eki barikweta Langata constituency kuruga omwaka ogwa rukumi orwenda kyenda n'ebiri ntakaziirwe paka 2013 kushaaha arikutambuza ekintu. Kandi yaija yaabaho leader wa opposition omuri Kenya kuruga 2013 ee kandi yaija yaagaruka yaaba owa yaaba leader wa Azimia la Umoja One Kenya Coalition Party yaaba ah, yaakuriraho party nk'oku orikureeba aba- abakukurira PFF abakukurira FDC abakukurira ebindi ebibiina nk'ebyo kwonka ebikuhakanisa. Odinga akesimbaho emirundi erikuhika etaano arikugyezaho kwonka kandi eky'obusaasi tariho na muringo na gumwe, tariho murundi na gumwe ogu yaabaasize kuba nasakisidinga ninga ogu yaabaire naabaasa kusinga. Kwonka we akagira ati aha tibanyiba, akagira ati aha tibanyiba mazima banyiba. 1997 akaheza ekisanja kyeye National Development Party kandi he finished third he finished third as a candidate of National Development Party in 2007. Ee akaba owakashatu aho nokireeba and he ran again for the presidency under the Orange Democratic Party ODM and lost to Mwai Kibaki. N'enkumi ibiri ikumi n'eshatu Mwai Kibaki akamusinga. Mwai Kibaki akamusinga kandi ebintu tibiragyenzire gye. Yayongyera yayesimba tiyapowa tiyapowa kandi Noreebera kimwe aha nibagira ngu after his loss he filed petition against president elect William Ruto ku yaamazire kusingwa ijo aha obwa William Ruto nibwajuba aha obwe ku yaamazire kusingwa yaaza omu kooti eya Supreme Court of Kenya kandi kooti teramushariiremu gye yaagira eti mbwenu eti tiwaasinga akaruuru kwonka yaamushaba yaamugira ngu haza orisipekitinge eki twasharamu obaase kuba nookirisipekitinga Kandi tureebe embeera oku eratambure gye. Okwakabiri, 2024 akaanawunsinga yaagira ati mbwenu obu ebi byayangire reka ngyende nyebembere African Union, African Union Commission Chairperson kwonka kandi ekyabaire kibi akaba defeated Muhamood Ali Yusuf yaabaasa kuba naamusinga omu karuuru. Ningira yaagira ati hoona shi mbaireho kusingwa. Mbwenu amazima go gari ngu yaafa endwara ei barikweta cardiac arrest, cardiac arrest omuri India aha myaka kinaana. Cardiac arrest nayo n'endwara ziri nk'okwe omu mitima, reka mbaase kuba ningisakingaho kakye aha mbaase kuba ningambira, kwonka endwara egyo, endwara egyo n'endwara mbi munonga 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 kandi eitsire abantu baingi nangwa ab'amaani. Abantu b'amaani babaasa kuba nibaitwa endwara nk'egi nk'egi kandi yabaasa kuba neebatwara. But anyway eby'ensi nikwo biri, twaba nituza nk'omu ihanga nk'eri erya Uganda, ogu nitumurengarengana n'abashaija nka ba Dokita KB, abashaija b'amaani munonga omu opposition, ningira ngu maybe n'abandi nabo bareshana baaza kunywaho otwizi. Eki ekintu endwara egi ei barikweta cardiac arrest n'endwara erikushanga omutima gwasitopinga just cwa gwarugaho ahabw'okugira ngu obundi omu magara eshagama terikubaasa kutambura gye simanyi amashanyarazi electrical malfunction mbwenu okashanga ngu omutima gwayesiba omurundi gumwe. Nyowe ninkugira ngu rest in peace kandi ensi nikwo eri obundi nikwo barikugira abakristo itwe nitugira ngu turyakushangayo kwonka nahabaasa kubaho ka early life kakye aha muntu ogu Raila Odinga akazaarwa omu ka y'abakristaayo. No, akazaarwa omu omu igwariro. Raila Odinga was born at the Anglican Church Missionary Society Hospital in Maseno. Mbwenu akazaarwa omu igwariro ry'aba Anglican. Kandi yazaarwa omuri Maseno, Kisumu District omuri Nyanza Province. Ee, kandi yazaarwa omukyara ou baabaire nibeeta Mary Juma Odinga. Kandi ishe bakaba nibamweta Jaramogi Oginga Odinga. Ee, Jaramogi Oginga Odinga kandi ishe weye akasavingaho nka vice president wa Kenya omu butware obwa president Jomo Kenyatta. So noreeba ngu obwebembezi bukaba buri omu shagama kandi akaba ari memba wa Luo, abaire naazigwa omu kiti eky'aba Luo. Aba Luo nk'oku orikureeba kunu twine Abanyankore, twine twine ab'oruguru, twine Abaganda, so we abaire na subjectinga to Luo ethnic group. Then yaaza Kisumu ya primary, niho yaatandikire primary kandi yaagaruka yaaza omu rindi ishomero eribareeta Maranda primary in Bondo. Ku yaarugire okwo yaaza omu high school ei bareeta Maranda ahu yaashomiire mpaka omu mwaka ogwa rukumi orwenda nkaaga n'ebiri. Ahu yaarugiire aho akaza omuri Germany. Because ori mutabani wa vice president hati ekikuzira kuza Germany nikiba kiri ki? Kwonka abaire ari omuntu w'amaani ahabw'okuba na bizinesi aba atakuzaanazaana munonga ahabw'okuba niwe yaatandikireho kampani eya Standard Processing Equipment Construction and Electric Limited ei yaaherize bwanyima akeeta East African Spectra Spectra. Kandi egyo ni kampani erikukora munonga gaasi na petroleum. Gas cylinders aho omuri Kenya ekintu tokukitekinga ky'okuzaana. Omu bintu by'entaro nk'aho omwaka ogwa rukumi rwenda nshanju n'ena, Odinga was appointed Group Standards Manager of Kenya Bureau of Standards after holding this position for 4 years. He was promoted to be the Deputy Director in 1978, a post he held until his 1982 detention. Yeah. Ebyo waabihurira. Aha twaza munonga aha bya political, omu mwaka ogwa 1982 Kenyan coup attempt obu abantu nibenda kwihaho nka gavumenti zikaba ziri shaaha mwenda z'akasheeshe eizooba rikaba riri erya Sande, ekiro kikaba kiri kimwe okwamunaana 1982 kandi guruupu y'abaserukare ababaire nibaruga omu Kenya Air Force, Air Force eya Kenya Beebembirwe Senior Private Hezekiah Ochuko bakagyezaho kwihaho gavumenti ya Daniel Arap Moi kandi okugyezaho oku kwamazire kurema, Purezidenti Moi akaoganizinga mbwenu nk'akakiiko ak'okugira ngu kabe nikareeba ebintu oku byatambura kandi obwire obwe obwire obwe Ku yaataireho akakiiko ako, Daniel Arap Moi kacondooze yaashanga ngu ogu Ogogo Odinga ngu akaba ari omu bantu abaapuraningiire okwihaho okwihaho gavumenti. So aha nindeeba nibagira ngu Odinga was arrested and charged with treason after being accused of being among the masterminds kuba akaba ari omwe omu bwongo obwabaire nibutandika obwabaire buriyo nibusetinga ekintu eki ngu omushaija mukuru Arap Moi babaase kuba nibamwihaho omu mwaka gwa 1982. Aho aho bakaija baamukomoorora, he was released 6 years later. Iwe noomanya omuntu kumukoma emyaka 6 tokuranga ngu ogu omushaija aba ari omuhakani? Kwonka eki nikikworeka ki? Nikikworeka ngu noobaasa kuhakana, ohakane, ohakane, orugeho ofe otakahikire aha ki orikwenda. But anyway, omuri byona abeebembezi ba Africa still nawe atari mworo, naaba aine ahu ari. Kandi ku baaherize baamurekura, ku baamurekwire emyaka 6 yaamazire kuhwaho, but na n'ogundi omuri just omu August, omwaka ogwa 1989 hakaba hahwireho akaire kakye, bagaruka baamukwata bagaruka baamurekura nk'egyo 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 nk'egyo. Otherwise ogwo yaaba ari DM Swagga Promoter na ninkuhaho kakye a highlight aha mushaho w'amaani ogu owabaasa kuba naafa Raila Odinga mutabani wa Oginga Odinga owabaireho vice president owa Kenya. Otherwise subscribinga Nkore Media fiira Nkore. Jah bless. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.